Nos amor é prova di palma forti ki tu Dexa-m fla-u ki nos nu é Mi ki nos nu é Prova di ki amor ta izisti Dexa-m fla-u ki nos nu é Mi ki nos nu é Prova di ki nunka pode disisti Yeah! Bravo, bravo, bravo! Elton, obrigadu! Gosi nu ta ben ten un konversa ku Wilson, rapasinhu la di Santiagu tanbe, sima Elton Santa Cruz, ki ultimamenti sta di praia pa trabadju tanbe na múzika, sima nhos raporta. El ki gosta faze parti di RM Family. Kel é konversa ki nu ta ben ten brevimenti, nhos fika ligadu. Nton, nu ta ben ten un konvidadu spesial, rapasinhu Wilson Almeida. Nha irmã, nu ta tra di li, leba ku bo. Ora viva pessoal, ora viva, sima nhos raporta, oji nu tene li komu konvidadu spesial Wilson Almeida, rapasinhu di si violon, kual é, di voz dosi, rapasinhu romantiku na múzika, pesoalmenti N ka sabe, má na múzika el ten kantadu múzika, el ten kantadu múzikas romántikus, dja lansa última tenpu di forma profisional, El ki ten kantadu na várius ristorantis, na várius lugal. Ka sima Wilson? Lugal. É verdadi, lugal. Terra, terra fal di terra. Ago, e Wilson é di Santa Cruz, sima N fla, N ka era Santa Cruz, nasidu, kriadu e saídu N koxi, torna voltadu, saídu. Voltadu, saídu. Bo é sima Casimiro Teixeira, estou aqui, estou lá. Estou lá, estou em todo lugar. Uh, bom pessoal, N ka sei se nhos konxe Wilson, mas N ta kredita ma sin, pamodi alguns trabadju e kumesa ta sai. E kumesa, e kumesa na múzika asin profisional resentimenti, mas dja tinha lansadu un múzika ki é Príncipe Encantado, uh, ma gosi e sta ku RM Family, ki é un família ki akolhel i ki ten divulgadu si trabadju na kanal RM Family, nhos pode enkontra si tema Nha Irmon, pur izenplu. Djuntu ku Gary. Yo, bu kanta djuntu ku Gary, yo. Responsabilidadi, eh? É? Sim, bo, yo dia ta subi palku ta kanta múzika di Gary, di repenti bu ten un múzika ku Gary. Foi un produson interesanti pa bo? Yeah, nice, pamodi Gary é sempri un artista ki N ta kurti txeu txeu, N ta admira se trabadju dimas. Até ki N tentaba kantaba ku el na un show, ma só ki ka foi pusível, pur kauza Yeah. di ensaiu, tempu, nton N tinha sempri vontadi di kanta ku el. Kóre ka pega, xinta pega, ka si? Xinta pega. Nu kaba kai na mesmu level. É kel, é kel. Uh, bu tene un projetu ki, N ka sei si é un EP ou un álbum ki bu sta ta ba ta lansa um, aos poucos é modi? É un álbum. É un álbum? É un álbum. Já nu staba previstu pa lansaba más antis, mas só ki kel pandemia, kuzas ben atraza tudu, dipôs nu sta ta ben tra-l go lepete, lepete. Aos poucos sta ta sai? Aos poucos, ya. Dja sai dos faixa, ka si? Dja sai dos faixa. Uh, primeru nha, nha irmon, Nha irmon, segundo dipôs Bué. Bué é un múzika spesial tanbê. Spesial, é. Bu pode fala-nu un poku des temátika li i mo ku inspira pa kria kel trabadju li? Mo ku inspira pa N kria-l? Bué foi si, uh, você retratando nas stórias di mudjeris i omis, violénsia doméstika, maltratus di mudjeris, entende? Uh, você ten txeu mudjeris ki ta sta na kaza ou na relason ku omi ki ka ta valorizadu. Mas e ka ta sai pa e bai pamodi e gosta di kel algen o e ta fika maguadu ok. Bu ntende? Dja bu e kuzê? Ta fala ok, bu sta na relason mariadu, bu ka sta kontenti, bu ka sta ta xinti ben, sai! Bo e un mudjer bunita, bo e un mudjer interesanti, bo e un mudjer ki tudu omi kre, ki bu e ta fla. Bu ntende? Pamodi omi, ma N dize ta fla, inganou mi ta pô na nomi, ou seja, bu ta ser so di sel, e kontou muntis mintira. Dipôs ben odja tudu É merda kes ka kuza si. ki alguns omis ta faze, bu sta ntende? É ka bunitu fase, rapaz, Yeah, nhos yeah. konporta. Ma nu sta dentu di un sol arrazador, mo ki ta fladu, o abrazador, mas atrás sta un piscina lindu ta konvidanu pa nu kai, pa nu txulufu. Kel spasu li mo ki txoma? É txoma Texas Guest House. Texas Guest House. El ta fika na Texas Guest House. Guest House. Ta fika na Palmarejo. Nu ta agradese já gerência des espaço ki permitinu pa nu faze es vídeo nes lugar bunitu, akolhedor. Bo tanbe si bu kre pasa noites li tanbe ben na piscina, tudu trankuilu, é so entra em kontaktu ku es. Es ten página na, na, na rede social ou não? Yeah. Então entra em contato, inicialmente entra em contato com o Texas Place. Yeah. Bom, ainda nunca criei a página de Texas Guest House. Ok. Bom, tem outro espaço de mesmo gerência, sim? Sim, tem três. Tem ali, tem mais um na Palmarejo, tem mais outro na Platô, tá fica à frente do Correio. Ok. Lá é restaurante e pensão ao mesmo tempo. Lá que é mãe. Di la sai tudu kes otus. Bom pessoal, publicidade a parti, dja sta agradecido. Sol dja frontan, ma nu ta fazel sime pa no nu ben di un terra ki ten txeu sol. Ter el pó. E Wilson, além di canta, toca, kal otu kuza ki Wilson é bom nel? Ami? Bom, acho que mi é bom na tudo coisa. Um pouco de tudo. Mas diz boa channel que ela. Yeah, Um parte de carpintaria. Tipo carpintaria, não sei se Não faz tudo, tudo, tudo. Fica pro, mano. Dá fazer por carpintaria, dá fazer eletricidade, um pouco de eletricidade, um pouco de carpintaria, um pouco de. Quero ter muito? Tudo, mano. Tudo, um Tem pouco. carro, tem problema, dá fazer um sim. Tudo, Mecânica, tu entende? tudo, mano. Um pouco de tudo. Bom, não vai parar de música. Mas que De bom. piscina. Mori- Não só faz manutenção de piscina. Você limpa a piscina, aquilo já é faz. Frango, amor que o Wilson começa na música, rapacinho que nasce na Santa Cruz, terra que tem grandes nomes, assim, né, que pareceu talentos. Ser música em Santa Cruz é Frango, responsabilidade. mora que Mora mora que que boi entra na música. Você mantém que tá viaja para trás. Não vai. Na música não começa assim, foi assim, dentro de casa. Entende? Encaixa ninguém na minha família colma, me entende a mim. Desde pequeno tá ouve Michael Jackson, tá ouve Gil Semedo, que lá que eram as artistas de hoje. Yeah. Gil Semedo com Michael Jackson, você entende? Depois bate bem, bate tenta, tenta ver se tem algum cozinha também. Minhas irmãos estão curtindo a mim. Curtindo a mim, pô, tipo, bem que se tá cantar sabe ou que sabe. Pô, basta esses cada canto, você tá ah, deixa o buliço, aquele aquele outro, mamãe tá me a boca, oh, você tá canta cheio demais, aquele aquele outro. Mas não existe. Pô, mano, é Yeah. coisa que não gosta, ok, não sabia de menino. Não gostava de cantar. Desde pequenote, não gostava de cantar. Mata cria, mata cria, mata cria aquele gosto, mata professor, mata professor, ok. Já tive que na escola, eu tô falando, você crescer, me crescer artista, me crescer artista. Ah, vou coisa crescer, me crescer artista. Deve ser por isso que nunca estudo. Então deve ser eu descobri, pô, eu queria formar artista que tá Cuidado. Não, eu me encantei, pô. Eu me sempre quis ser artista, ok. Artista, minha escola, me encanta estudar. Yeah. Me passa, me vi na escola, me fazia curso, mas só com conhecimento de aquele que ainda pai na sala. Na música. Mas em termos de violão, como aprende? Foi alguém que ensinou ou bate aprende pouco a pouco? Ah, violão foi alguém que ensinou. Violão. Teve um rapaz que chama Ides, lá de Ribeira Rico, com o DMC também. Yeah. DMC de Santiago, se conhece. Yeah. DMC é mais um sabe tudo também. DMC dá uns cozinhas e não até arma. Não, Ides. Ides ensina uma cozinha, dá um notinha no papel, depois DMC Aquele que falta é... implementa. Yeah. DMC ensina que as notas básicas, dá re mi Você fa lembra sol o lá. primeiro palco que subi? Primeiro palco mesmo? Sim. Yeah. Com- Tá lembra? Você lembra? Foi lá na. Como é que eu chamo? Depois de Calheta tem um que chama. Aquele espaço que tem piscina também? Não. Tem um lugar depois de Calheta que tem um polivalente logo na. Pegaram com a igreja. Uhum. Como que chama? Quem que sabe o que chama põe na comentário. 5 segundos disse Já lá. esqueci, já esqueci como que chama. Tinha um festival lá, não Ah? vai cantar. Mi, Nilson, Lila, tinha Zais, tinha Gama, tinha muitos artistas grandes. Vai cantar três músicas de Semedo. Ou seja, cantava, vai cantar duas. Mas o que cantava na altura era pô, instrumento de gilo ou próprio música. Banda. Com banda? Eu cantava música de gilo? Banda. Minha primeira show na minha vida foi com banda mesmo. Nossa. Yeah. Responsabilidade, né? Agora, será que esse passo de gilo era só cantar? Só canta. Passo assim não te estraga. Dançarino então nunca tem. Não, Quem dança. faz tudo então cantar para dança. É verdade, pô. Faz tudo, não. Um pouco. Dança que também. Nada, nada. Se bem dança, já a pessoa está para seguindo tudo, que é pouco seguidor que tem. Então, praticamente, eu entro na música, influência de Gil, começo a cantar, a primeira música na palco foi música de Gil que eu cantava. Yeah. Assim, quando a primeira vez que eu subi Bo Wilson, com o violão, também te interpreta músicas de outros artistas e de Bo. Você lembra quando que eu subi o primeiro palco com o Quando violão? minha data mesmo foi, deve ser uns. Uns dois, acho que em 2010, não, 2015, 2014. 2015 na escola, na hotelaria e turismo. Yeah. Ainda fazia curso de guia turístico. Já era aquelas atividades, então, tá fazia, tá apanhava aqueles, aqueles, aquelas atividades, assim, está com vira bacana. Gostava? Sempre vou dar bom show, vou fazer bom show, ministro dava aplauso, ou às vezes, deu covo, Não, aquele ok. que ela Graças a Deus, nunca. Primeira vez que subi palco, nem vira, sempre me aceitaram bem, sempre pessoas estão Ah, é. tá cantando, tá rampar, muita ilusão. Tá... Graças a Deus. Bom, pessoal, rapazinho Boca Doce também, é um rapazinho simpático, para quem quer conhecer, quem quer ser amigo, sabe. Essa na música, e nessa música não tem encontra um pouco de si personalidade também, aquele carisma, essa voz doce. E vou te cantar o teu covers de outros artistas Yeah. que começa também a populariza. Um deles foi de Gary, o Gary fazia um cover Yeah, de Gary de música de fazia. Gary. Que espalha também. Acho que era anjo. Anjo, Anjo, yeah. yeah. E Wilson, já não pode tio, dá uma música assim, pá, não arma anima para saber, não sabe canta, não sabe que toca também. Pô, assim só na flã, na boca, ninguém canta sabe. Agora eu tenho que mostrar. Nunca papia txeu inda não. Eu não papia txeu, mas eu não sei não 40 minutos. Não. 40 minutos, não é 40 txeu. É uma musiquinha, um, dois, um minuto de música assim. Pessoas está crer? Se música, para não as músicas, né? Claro, né? Gosta de chega o momento de Claro, tem que apresentar um nome. Wilson Almeida, está no mercado, pessoal. Nós vai pesquisa, nós encontrar. Xanda um que chama meu irmão que lança primeiro ali. E agora de fim não gosto. Sim, não gosto. Aquilo que eu sei, aquilo que eu te lembro. Tem vez que não tá pensa ma vida tá prega tanto surpresa pa nós. Talvez também tá pensa mal Já anda homem Mas só pensa ma boca está ali Tá tenta esquecer ma boca está ali perto de mim Panca lembrar momentos bons que não construí Distância é tão grande, está fazendo sofrer. Mas cada dia que manche, mais vontade está com bom. Minha irmã, minha irmã, luta trandile, le banco bom. Minha irmã, minha irmã, oh, luta trandile, le banco bom. Pessoal, já está provado, um rapacinho é bom, assim, talentoso. Essa música te, te inspira o para modo, eu tive irmão que embarca, eu tive saudade dele, o inspira na situação de vida que outro alguém passa. Não acredita, mas te identifica com alguém que está distante, que está na terra também, por cabo-verdianos, é, é imigrantes. Você entende? Sonho cabo-verdiano é ser imigrante, então tem cheio pessoas que estão distante, que também busca de vida melhor e na esperança de manda busca que que fica para a terra. Assim mesmo. Yeah. Foi inspirado nisso, na história ali, ou modo? Foi tipo, aquele museu não fazer para aquela mesmo. Yeah. Para aquela mesmo. Foi mais inspiração de Gary, é, nessa música. É, ele trata bom, tá falou, tinha, você nos artistas só que não está fazendo e, e feat não está manda companheiro ideia, Yeah. você entende? E canto que Gary mandang, canto que Nelson mandang, o produtor mandang aquele aquele ideia, o beat me juntar. Já já estava tudo feito. Então, canto que não é aquela música, falou que já retrata a minha história. Só me estraga, nunca tem, nunca tem nenhuma ideia que está para superar aquela mão. Yeah. Nunca tá falando de mais sabe, não. De mais, mais bizarro mesmo. Ok. E tem uma história mesmo bizarro que que música não chora na grava, não chora na grava clipe. Yeah. E como Ah. é, tá contando a história mesmo bem profunda. Né? O primeiro tema de álbum, bem com featuring Gary, o nome de peso. Nesse álbum também encontra outros featuring ou aquele é o único featuring de álbum? Ou Mari? Por enquanto ainda acho que só aquele. Só Tinha, aquele. tinha um que era para ser com o Gil Semedo, mas só que Covid, a Covid mestel próprio. Mas aquele é um sonho aqui nessa paralisa, Saber isso, aquele Gil próprio falando, que eu faria, que ele não está fazendo. ou não? Covid irá no atraso, a Tchel me ensina com o com com o label. Yeah. Já tá comprometido ele yeah, fazer. cata depende mais dele, mas se eu não tinha gravado, está lançado. Ok. Ei, Gil, ainda está de pé. É uma promessa que nós fazemos companheiro. Nós é como, mas Gil, nós se relaciona, nós não nós às na foto junto, na vídeos. É mole que está num junto com um líder, alguém que o cria. Fogo, Bom, Gil- um ídolo para bom. É Gil mole. monta flow, Gil. Sim, flow manca tá comparado com Deus. Para morrer capô de jointinho e tudo coisa. Ok. Mas Gil está abaixo de Deus. Assim. Mas é um, é, um, é um ser humano que tem uma energia assim, de presença, bota xinta, Bom, o Gil, sento com Gil para mim é que ser humano, Gil para mim é um espírito. Ok. Gil para mim é um espírito, monta flow. Botar flow, Gil corpo tá cozendo, já. Já não tá sentindo. Yeah, yeah. Mas aquele é só pessoa que convive com ele que tá sabe também certas energias que tá passa, Yeah. certa Se bem, se bem descreve Gil, assim nem tá conta que assim, bom, que tem palavra mesmo para descrever. Que tem palavra. Já explicou, mano. Gil já chamou que se tabacha, homem. E chamou uns três vezes. Já não conto uns três vezes. Sempre ele que tá chamando, que tá coragem, chama. Tudo vez que Gil chamou, vai casar, mãe. Que ele é um coisa que nunca me falou. Chegar ferma. Tudo vez que Gil chama, vai casar, mãe. Barriga tá morrendo, diarreia tá dando. dando. Palco. Por exemplo, a minha que ainda faz teatro, Pior, sempre mo. tem que ir lá fazer xixi. Não, mo, é uma sensação ainda mais pesada, mano. Eu, Gil tá falando comigo, tá treme, nunca tá conseguindo, pump, ainda fica... Ti nunca controla ainda, Chega, capaz? Nunca tá conseguindo. Óki txiga nha bera, N ka ta papia. Sima mi é papiador, óki txiga nha bera, N ka ta papia. Sima kes ténpu ku ta konkistaba minina, so di, tipu, ten minina so, so ku mutu ideia pa txiga nel, alvês palavra ta falta. Óki txiga nel, nada ka ta fla. Nada, mano, nada. Kredu, oji el é. Úniku kuza ki N ta faze midjór óki N xinti ku Jila kanta. N ka ta konsigi papia, mano. N ka ta konsigi. Bu ta papia so asnera. Yeah. É, é, é questão de é coisas que música tá dou e é tipo alguém que bu cria tá tá idolatra yeah. e bu tem gosta como convive com ele e é, é bonito, é bonito isso. Uh, Wilson, eu tenho dois dois sons que saem no álbum, o álbum é canto faz que vem com ele. Não bate desvio, não gosto sobre álbum. Inicialmente não queria, não, não tinha, não tinha para ser 13. 13 não, acho 12. Uhum. Uh, já que aquele que gelo que tá conseguindo fazer mais, tá bem ser 11. Yeah. E nu sta ta tenta odja si nu ta faze alguns feats tanbe. Ma nha projetu dja sta. Yeah. Agora tanbe si ka parse otus pa pa faze feats, ta sai kel me. Fla-nu di stilu, Wilson. Fla-nu di stilu ki sta na bu album. Kuzê ki pesoas ta ba surprende ku el? Kuzê ki sta pa ben? Pessoal, nha album sta ba surprende nhos. N ten serteza. Dja sai dos kizomba. Dos son kalmu. Dja sai dos kizomba. Sa diferentes tipos di kizomba tanbe, ten un funaná ki ta ben ser ku Jazz Pro, ainda nu sa ta trabadja-l. Yeah. Sa ta ben sai un slow akústiku, ki é Príncipe Encantado, nu ben faze-l novu verson. Ok. Abo ta ben sai ku sertaneju, Sa ta ben sai sertaneju. Sa sta la? Ma sertaneju di sangi ku osu. Kes kusa brasileru si. Sima N ta ama mesmu. Sa ta ben sai sertaneju, sa ta ben sai Um slow, oh, irmão ta fla um acústico piano. Ok. Kes otu é surpresa, pessoal. É ka ta revela, mas nhos fika ku ideia ma ta sai un kuza ki inda é ka fla ki ta surpreende poku. Kes midjor dexadu pa fin. Nton kel ki dexa pa fin ka ta dexa-l fla so pa fika nhos ku más gostu inda di ben. Espera. Essa kuza ki ka, ki ka sai inda na Cabo Verde. Ai, Um stilo, um stilo ki cabo-verdiano ka kanta inda. Bon, gosi N fika ku kuriosidadi di sai. Pronto, Kela, ta dexa bo segredu. Wilson, vive di múzika ou sta na múzika na Kabu Verdi, mo ku ta odja? É fásil? É difísil? É un prusésu ki ta ten ténpu pa konsigi ten kel konsistênsia? Mo ku ta atxa? Mo ta fla, vive di múzika na Kabu Verdi é ka fásil nau. Acho ki sénpri N ta obi pesoas ta fla, talvês dja N xinti-l tanbê, apezar ki gósi ki N sta ben lansa, ma désdi mutu ténpu N ta faze tokatinas na restauranti, faze múzika ao vivu. Então hoje ma ka ta é ka fácil, é ka fácil na muitos aspecto. Você entende? É ka fácil lá que tu pessoas ta aproveita de bo em vez de apoiou. Lá que tu pessoas ta ta tipo como ta falou, ta mostrou, mas apoiou, mas ao mesmo e que na verdade você ta aproveitou. Yeah. Você entende? É ka fácil lá que tu faz um trabalho, tu pessoas que ta reconhece. Você entende? E Kel la N sa fala di pesoas, pesoas ka ta rekonhese bu trabadju, N sa fala di otus otus spiriensia ki N ta odja. Ka ka mo mi, pabia nha trabadju gosi ki N sa ta lansa, grasas a Deus pesoas sa ta sa ta Ba, dja bo dja ten spiriensia di palku tanbe ki ta fasilita-u. Dja bo ten spiriensia di sta na palku, di anima pa un plateia xeia, di kanta múzika di forma akústiku, dos óra di xou dja bu da, alvês pa senti más. 3, 4, dja N da 7. É kansativu ou não? Mas bu gosta go? N gosta, ma kel otu dia N manxe sen vós, ma N kurti sen manha, pamodi un, ou seja, mi é kapaz di faze 7 óra di xou, mi é kapaz di faze, e acho ki é sabi mesmu, ka sta ka ten nada más sabi ki bu sta riba palku, mesmu ki vós, bu fika sen vós, ma é sabi. Kuandu kriansa, dja bu flaba ma bu odjaba komu bu profison, bu kre bu ser, ser artista. Bu tinha otu kuza ki bu ta kria serba? Artista e guia turístiku. Guia turístiku. Kel dos la. E, e bu kaba pa tanbe guia turístiku, mu ta kridita ma oji bu sta trabadja nun ária di tanbe di turismu, bu lida ku ku kes turista ki ta ben, bu ta anima, bu é un animador di turista, tudu kila. Até manhan própi nu sta faze múzika ao vivu li na li na Manson. Yeah. Mais tu parles français ou anglais? Non, je parle français un peu, je parle anglais un peu aussi, mais je parle plus anglais de, uh, de français. français. Yeah. D'accord. Uh... Na verdade, eu falo inglês, francês, mas inglês não falo melhor. Mas tchau. Yeah, el tocou lá. Te gana canto no. Bom, pessoal, conversa nós sabe. O Wilson já não sabe desse álbum, mas sabe bem. Aquele que eu queria falar para nós. Uh, nós também tem mais momentos de Wilson ali para revelar nós coisas que está para bem. Wilson, dá mais uma música só para quebrar gelo também, para pessoas saber mas vou cantar outra música também. Outra música? É Carimeu que sabe, né? Hã? De boa? É qualquer música? Qualquer um que eu queria cantar. Pode, meu. Pode ser de boa? Você de meu. Só um grito de vou fazer sentir Um alguém mais especial desse mundo Alguém que completa Dar a minha vida para bom Um olhar que cativante eu Faz sem perder controle Faz sem perder noção E vive a vida focado na boa Tudo que um tá fazer Nunca tá para de pensar na boa É boa quem a vida E a guia e a direção Na onde quem vai pensa na boa Na onde está, está ali comigo E a filho minha querido Tá amor mas Horas que bota chora Minha corpo tá arrepiando Cabelo tá levantando Ai, Deus me sente dor Horas que bota chora Minha corpo tá arrepiando Minha cabelo tá levantando Ai, Deus, me sente se mágoa Ai, ué, ai, ué, ai, ué, e a príncipe encantado. Ai, ué, ai, ué, ai, ué, e a fofo e a querido. Kel-li foi di kes primeru múzika ku lansa i bu fla ma ta ben sai un otu verson na bu álbum. Yeah. Un múzika spesial didikadu pa bu fidju. Fidju. Nu ta aproveita pa didika pa tudu pai ku mai ki ten fidju tanbê pa kuida des dretu. I sima Wilson fla nes múzika li, nu ta xinti dór óki fidju ta txora i óki el tene dór nu ta krê pa kel dór ki el tene pa sta na nos, nau na es. Pois. Simé. I ser pai é un séna spesial tanbê, ka simé? Séna spesial, ser pai? Mo, ser pai é midjór kuza di mundu, man. Midjór kuza di mundu. Séna spesial. Spesial é poku. Spesial é poku. Ser pai, ser fla pai. Interesanti, Princesito ku Mário Lúcio ka kurti. N fla-s ma ses show foi interesanti. Es fla, nau, ma interesanti é un kuza ku ka ten nada, tipu. Interesanti, é? Ka ten nada fla. É verdadi. Ten numa opinion dela si extraordinário. E midjór Yeah, ka fla bu atxa nada. kel kel kuza la interesanti. Rapaz xinti ofendidu, eh? Não, aquilo é uma ofensa mesmo. Por isso que me falou, tem filho é que é uma sensação interessante. Ser filho é a melhor sensação do mundo. Melhor sensação do mundo. Yeah, melhor. Ka tem Grande nada, ka tem responsabilidade. nada, ka tem nada que se que se se sabe um pouco muda de vida. Ka tem nada que é que filho. Ser Ka pai. trabalho, ka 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 escola, ka aquilo aquilo que tá tornando alguém melhor não. Me engate. Mas ser fi, ter filho tá tornando um homem responsável, um homem melhor, Yeah. com mais com, com coisas diferentes de pensa. Depende do pai, porque há Yeah. quem, pa, há, Você há quem fala de um pare pai não responsável. torna pai. Tem aqueles Yeah. que tá pare e que tá ser pai. Como aquele lá é grave, mas horas que você ser pai, que você sente o que é ser pai, como mulher, já desde criança tem aquele cena que tem que como mãe, você entende? Yeah. Ele tá cuida de si boneca, ele tá cuida de fazer de casa, tudo Yeah. aquele cena, então ele tem aquele espírito protetor e materno. Mas nós homens nunca tem isso, você entende? Nós homens também com carro, com pistola, então nunca tem aquela proximidade afetiva assim, digamos. É só que não tem filhos, se não está presente, não tá bata cria aquele cena lá, experiência de papá presente. Mas normalmente também que tá que tá tem aquele espírito de pai, né, que é homem que tá sentindo sintoma de gravidez. Também que passa aquele momento que estive lá. Não, sinto sintoma de mulher mesmo. Não é choreza, mano. É, mas que ele acha que é polêmica, mano. Simplesmente a gente que ele é pessoas que te acreditam. Yeah, gente, gente, lá eu os filhos que tem gente, tudo sintoma de gravidez, tudo. E mãe que a gente nada. Sintoma, sintoma, olha, Wilson. Sintoma de gravidez, tudo. Vou sentir vômito. Vômito, capô, fastio, dor no corpo, tudo, tudo. Preguiça. Aquela é a primeira vez que eu ouvi um homem que fala isso, Tem, pessoal. tem, tem, tem. Lá na casa, nunca sabe se quem Só se chega sei, mas ali, tem. que consegue passar por aquela experiência ali, já não saber no comentário. Pessoal, nós vai descobrir o Wilson na YouTube, esse projeto está lá. Ele tem canal também, ele tem página no Instagram, nós vai seguir na Facebook, Wilson Almeida. Almeida. Nós se encontrar, nós seguir, e nós fica atento na coisa que está passando, se mesmo sabe, é 11 faixas desse novo álbum, ou desse primeiro álbum, ainda só foi revelado dois. Então, ainda tem que os outros que estão a ser desvendado no canal de RM Family. Então, nós fica atento, nós vai descobrir que é rapacinho cheio de talento. Kel 2 múzika li ke da-nu já da pa prova o quão el é bom. E óki kes otus múzika sai, nu torna fazer un konviti spesial go pa e da-nu go akústiku álbum konpletu. Era fixi ou nau? Já é. Ou nau? Pur isu abo inda bu sa ta toka na noiti na Tarrafal i N tene sodadi di bo. Wilson tive un tempu porrada na Tarrafal, pesoal ta faze animason noturna na espasu di restauranti. Oji sta li pa praia, ten alega pesoal di praia dja la nu korti. Kuma ki sta es vida di tokador i kantador di noiti? Di noiti? Credo, sta mil maravilhas. Maravilhas? Ya, Sta suave? gosi ben, gosi ben intendi ma ma músiku, músicos ao vivo, mo ta fla. Ya, pessoas ki ta faze música ao vivo, Ya. ma ta konsigi vive di música sin. Ta, ta. Ya, por acaso praia é akolhen sabi, undi ki n'sta pessoas ta bai ta ba odjan ta mesmo ta mostran kel amor tudu, tudu sentidu sabi, tudu sentidu. Ok, gosi é momentu nu sta na final da fala pa kes bus minis ki ta sigiu, ki sempri ta suportau, ta partilha bus música na ses story, sempri ku lansa es sta la pa es da apoio, pa es komenta, das fala. Minis, mo ki nhos sta? Tudu bon? Ami nen ka kunprimenta na inísiu, pô, ni ta txiga papia. Aí logo que não contra, é pior ainda. É só teatro que tá faz. N ta ben agradese nhos mesmo pa kel suporte ki nhos ten stadu ta da. Kel partilhas ki nhos partilha nhas múzikas é un spiriénsia novu, sa intende? Gosi N sta ben entra na área profissional.